Gua pajangan dulu ya. Capek lu, capek lu. Lu bantuin ah. Jadi kawin kalah. Ya kita koyok nih. Oh, diduain nih ceritanya. Bisa. Sakit dong diduain. PPA. Gue mikirin nasi di dalam udah mateng belum? Udah lapar banget ini gue, lu pakai berantem lagi. Lah baru nonton nih, jangan bikin malu lu. Biarin bapak gue udah gue kasih rokok. Mana lu masih berani? Jangan katain lu berdua main pakai batik suruh maju. Buset. Mau foto bareng. Wah, ditumpuk lu. Ya, ada lu. Bayar kagak seberapa ntar bosnya. Kan BPJS lu baru aktif, Kong. Gimana lu udah pada ngejoprak? Apa sekiranya juragan gua boleh masuk dalam? Bang, gua dilemnya dikerok-kerokin ada delman kagak berode. Syarat pertama emang udah lu penuhi, tapi masih syarat yang kedua. Masih ada syarat yang kedua. Masih banyak. Banyak banget syaratnya kayak bikin KTP. Bang, kalau emang delmannya kagak beroda, mendingan abang turun, jangan abang taikin. Jangankan syarat yang kedua, syarat sampai 30, insya Allah bakal juragan aja turutin. Bang, kalau gitu bang, juragan saya cuma dititip salam bang. Kalau ngelaut kudu pakai baju hitam, jangan lupa dipakai sama pecinya. Iya. Ini namanya orang Betawi jangan cimba jago berantem, tapi orang kampung sini pengen dengerin lantunan ayah Ngaji, ngaji. Jadi orang kampung sini pengen dengerin juragan ayah ngaji. Kudu bisa, namanya orang Islam kudu bisa mengaji bang. Jangan diraguin bang, dia 3 hari 3 malam dalam masjid. Oh, dia banyak ngaji. Dia benerin mimbar. Bang, kalau ngaji dia bukan bukan juragan gua nih bang. Dapat juragan gua gini modelnya bang. Di mana haul, di mana maul selalu hadir deh. Oh, di majelisan. Dia dagang peci. Buset. Ada kok kurang 8.